Aqdui yaerbof narhaq-awr tiqkawv lof-aer guicaw kar-eu. Maqkuv deuvma 16, Yeqsur ghofdaef lar-euq. Landawv jawrnan dzeur-euq nar-aq, Maqli Maqgaqdaqlar, Yaqkov-euq aqma Maqli hawr-eu Saqloqmeq, Yeqsur-euq mawrdo-anr shaevdav naeq-ir-eu gharduq yawsaw deuq zeur-euq mae. Tiqjawr-euq lafkhoer yawbae ngae nan, uqshawq yawnaf-aer nanrma dovlar ngae, aqyawfmaf lmqbymr-anr ir-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf-euq yawkaq ja-eu, aqduimaf-euq gharduq lmqbymr maeqkhaeq-eu khaqlo-anr aqsurghaq nae bi ngawqdzae naeq nmr. Aerkhawf, aqyawfmaf uqduq ghawrleur-awr hawngae, khaqlo khoersiq ngawqdzae taq-awr jav-eu gar yamawr-euq mae. Khaqlo khoersiq-aq, zawr huiq-eu mae. Aqyawfmaf lmqbymr-euq lafkhoer urler ngae, pyur deuqni ghae-eu paerkhanq paermanr dmluf-eu zaqyo aqli zaqguq tiq ghaq armar paw nuirluf-eu gar yamawr-awr, guv duidui-ir-euq mae. Khoerngae, zaqguq khoerghaq aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Taqguv. Lafyaq-euq khoertav bi tafsaef-euq Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr nawmaf povle-euq nga. Aqyawf ghofdaef lar-awr, heugar maqpar jawr mae. Aqyawf-anr baftaq-euq tsanr hawlar-awq. Khoernar-aq, nawmaf ghofler-awr, aqyawf-euq zaqlanr hawr-eu Beqtuvluv-anr heulof-aer aernaeq ler-awq. Aqyawf nawmaf-euq maeqhu nae Gaqliqlaer mirkhanq-anr leluf-eu mae. Aqyawf nae aertaq-euq lof-aer, khoergar nawmaf aqyawf-anr yamawr taef-a. Khoerngae, aqyawfmaf guv-awr yawdzuq dzuq-eu mirnae, lmqbymr-anr nae yawkawr-aer dov-ir-awr caevkhof lef-euq mae. Aqyawfmaf guv-eu mirnae, tiq ghaq-anr-iq tiqjeq-iq maqja naeq-a. Yeqsur Maqgaqdaqlar-anr bimawr-euq. Khoernar-aq, tiqjawr-euq lafkhoer yawbae ngae nan, uqshawq yawnaf-aer Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-euq mawrdo aqyawf nae naef shif mawr taedov naeq-euq Maqli Maqgaqdaqlar-anr jeqhu bimawr-euq mae. Aqyawf garkawv khoerdeuq Yeqsur naeq-aer jawr-eu deuq-anr aergaq ler-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf dawqkawq kawq kawq-aer yawkhav-aer ngoerluf-eu mae. Yeqsur daefluf-eu mae laer Maqli nae yamawr-euq garkawv aqyawfmaf yagaq-euq khawf maqjan-a. Zaqlanr nyiq ghaq-anr bimawr-euq. Khoernar-aq, zaqlanr deuq-euq lafkhoer keuq-eu nyiq ghaq meuq-eu lafnyir canluf ngae, Yeqsur aqyawf-euq mawrdo yawqjeq yawq-aer parlar-awr nae aqyawfnyaf-anr bimawr-euq mae. Aqyawfnyaf ghofler-awr, zaqlanr nuideuq-anr janaeq-euq khawf, zaqlanr khoerdeuq aqyawfnyaf-anr maqjan-a. Sanqpaq Yeqsur-euq huiq-eu khaerdawq. Khoernar-aq, ghaqkhaer 11 ghaq hawqjawq jawqluf ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr bimawr-euq mae. Aqyawfmaf maqjan-eu uqtaf, nuima ghanr-eu mirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr daeqnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf ghofdaef lar-euq gar yamawr-euq tsawrhaq deuq-euq dawq-anr aqyawfmaf maqjan-a. Khoernar-aq, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mirtsaq doeni ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq. Jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq-aq, kakhof-eu jeq za taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar-eu gar yadaq taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif deuq bav taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef nya-awr, dzardof dawr ngae tiqjeq-iq maqpyeuf lar. Aqyawfmaf nar-awr gawr-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a. Yeqsur mq-euq khoertav ghofdav ler-euq. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq khoerlof-aer ngaeqnaeq ghaq-euq nar, mq-euq khoertav bisheuq khof davlef-awr, Miqyaer-euq armar paw nuir-euq mae. Zaqlanr deuq dov-ir-awr, yawqgar navluf dawqmaeq maeq-ir-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer gar mr-awr, aqyawfmaf nae maeq-eu dawq biduq dzaeqlarni, bisiq bimawr-eu jeq khawf bimawr luf-eu mae. Aqmeq.